Pues yo no me quedé sin ideas. Yo todavía tengo una idea muy buena. Jugar novatos y ya. Sí, pero cuando se te vaya esa idea. Gente, también. Pues nuevo video, bola. Si no saben, es 99 noches. Y sin prender fogata, llevamos día 18. Y con este día 20 Ws en el chat. Ws. Todo el mapa está lleno de patas de conejo. ¿Dónde se fue, Vale? Sí, cualquier lugar que vayas hay pata de conejo. Literal. El mapa está hecho de patas de conejo. ¿Y Vale? Se murió de hambre. Ay, Vale. Dios. Vale, te mataste. No, se murió de hambre. Hambre. Te mató, te moriste de hambre. Ya no tenemos vendaje, Ay, ¿no? no te vayas. Ya no tenemos vendajes. Pero tú voy a estar muerta toda la partida. De hecho, estoy en una... No se crean. Me queda un vendaje, pero es el último, Vale. Pues ni Me modo. voy a tener... Vale, ya no te vayas. No, ya no te voy a ir, aunque me pongan a bailar el vals con mi abuela. Conseguimos 5 guisos con toda la carne con los conejos, ¿eh? No, pues 4 porque yo me comí uno. ¿Tú también los puedes hacerle? Sí, pero la diferencia es que no es con guisado. O sea, no brilla. No, pues mejor que los haga Vale, ¿no? Pues sí, pero ya Vale estaba FK, por eso dije, no, yo les hago. Gente, pues día 20, empezamos muy mal, una muerte sin vendajes. Muy mal, Aquí ya no... Es que Vale, ya no te vayas. No. O si te vas, asegura que tengas toda la vida y no estés corriendo. Sí. ¿Por qué porque me hablan? Oh, se murió otra vez. A ver, ¿cuántos capítulos llevamos? Llevamos como 3, más o menos. Y con este es el cuarto. Uf, sí, van a ser como unos 10, ¿eh? Gente, lo sentimos mucho en una serie de 20. Ay, Dios. ¿Sabes que lo va a cortar un poquito? Es que, gente, no sé. Digan en los comentarios cómo hacerle para que dure más el video. Es que no sé. Sí, Nos oigan, ayudaría si ustedes mucho. saben de eso, pues, ayúdenos, gente, por favor. Porque no sabemos cómo hacer. Ay, no sabemos cómo hacerle para Y los tutoriales dicen. videos con más tiempo. Sí, y luego. Queremos hacer videos más largos, pero no podemos. Porque dice, es muy. Así de que solo sea un video y no 10 capítulos. Ajá. Uy, no tengan que salir. Aunque va a durar lo mismo. Hasta que aprendamos a editar. Pero pues. Pero sí nos ayudaría mucho. ¿Por qué? Porque debes de. De hecho, casi todos nuestros. Por eso no me gusta grabar mucho de reales muertos. Por esto. Un lobo está afuera. Dos. ¿Cómo lo ves? Dos lobos allá afuera. Alcancé a ver dos lobos. ¿En serio? Sí, de verdad. ¿Quién se sacrifica? Ay, es que no hay vendas, Andrés. Si yo muero, GG's. Ah, sí. Y si yo también, o sea, si muere alguien ya... Hay 3 lobos, pero cuando salga de día se van a desaparecer, es lo malo.
Y no puedes disparar desde adentro. No, ya se desaparecieron. Sí. Es que vale. Y lo muy probable es que si salgo aparezca el ciervo. Entonces, ya sacrificar el gameplay por lobos. Si hubiéramos salido los dos y te hubiéramos ayudado con la maldita linterna. Es buena, ¿eh? Sí, pero la linterna no llega tanto que digamos con el ciervo. Tampoco, no dura mucho que digamos. ¡Ey! Nos sacrificamos. Pues sí, hay que sacrificarnos. Bueno, pues si aparecen otra vez. Obviamente no vamos a estar aquí para que aparezca el ciervo. No, deben de estar muy cerca. ¡Ey! ¿Pero quién va a salir? Yo tengo el arma. ¿No? Sí, tú. ¿Vale, y tú? Sí. Yo no, Y porque si, tengo... y si ya estamos a un punto de vida, Andrea, lo siento. Si estamos a un punto de vida, tú te vas a tener que tocar salir a rescatarnos, ¿eh? Además que sea el ciervo, obviamente. Te va a tocar distraer al ciervo en lo que te metes. Aunque creo que esto va a ser muy mala idea. Vale, aquí tienes mucha carne y tú ahí perdiendo el tiempo. Más guisos. ¡Ponte a chambear! Miniatura, gente, miniatura. Tráigame más carne. Ahí está. Yo necesito un guiso. Ay, pues ahí en la casita. Como me tengo. Pues ya no hay más conejos. Andrés, puedes mirar afuera por si sale un ¿no? Yo ando limpiando. Ya dijo la noche se acerca. No. Están? No, pero es que ya nos escondimos porque ya no hay nada que hacer. O sea, ya no hay conejitos. Y si quieren que jugamos un juego de terror, es que ese juego de terror es mil partes, va a estar difícil. No, se ve bien fácil. Yo ya lo he jugado, Leo, está bien fácil. Nomás sí asusta mucho. Uf, eso es lo malo. Muy fácil, eso es lo malo. Vale, vente, súbete, vente. Ya se fue. ¿Qué? Ah, que te venga, ya dijo que la noche se acerca, vente, corre. No, ya estoy aquí. Ah. Ay, bien, hoy vienen los cultistas, ojalá que no vengan muchos pium-piums. Ay, me asustó el ciervo. ¿Está el ciervo? No, es que ahí está el ciervo porque llegan los ocultistas. ¡Salimos! Vale, 1, 2, 3, vente. ¡Sí, hombre, uno lado! ¡Alfa! Padre nuestro que está en el cielo, santificado sea tu nombre. No recibimos con Robux, ni modo. Sí. No, GG's. ¿Cuánto cuesta revivir con Robux? 35. No, Tengo 34. pues es que salió una alfa. O sea, Alfa de la caca. ¿qué pido? Yo sabía. Nah, GG's, Andrés, ya te mataron. No, los ocultistas, no. Pues, gente, si les gustó este capítulo. No, es que si Andrés ya lo vas a pedir, no es porque. No, pues cuesta 80 Robux.
Es que sí, como por un vendaje. No, pues, gente, nos despedimos con de este capítulo. No es muy difícil. No, hay que repetirnos de hacer eso. Es muy difícil si no entender Noche sin Fogata. Y luego no es como Ríos Muertos que puedes comprar armas, pieles, cosas. No, o sea, aquí es muerte. Muy difícil. No, es que no sé. Sigamos. Voy a pedir un muy bárbaro, ¿eh? Si llegamos a 25 likes, ya sé que es mucho, lo volvemos a repetir, a intentarlo otra vez. Miren. Y pues, gente, esto es todo por hoy. Ya sé que Andrés sigue vivo. Y dirán, pues, ¿no está Andrés? Ya se acaba de morir. Pero tiene un píxel de vida. No puede comer comida, no. Muy difícil que se los pase él solito. Entonces, pues, gente, si les gustó este capítulo, denle like, suscríbanse. Yo soy Leo, Andrés, Vale. A mí me pueden encontrar Leo Mare Circo, Andrés Nanes Gamer 360, Vale Candiluch 28, según yo, ¿no? A ver, vamos a ver. Perfil. Sí, Candiluch 28. Y pues, gente, esto es todo por hoy. Sí. Si quieren que los agreguemos, Vale, yo o Andrés, nomás pongan su nombre y mándennos Soli. Ahí si lo vemos, los agregamos. Pues esto es todo por hoy. Hasta mañana que hay este juego, mira. Noob Invades. Adiós.